Abahlali basemqhekezweni eMthatha eMpuma Koloni balala beguqile ngenxa yokuhlaselwa yinto abathi ngononto ayibonwa imihla nezolo. Umakhulu noDumile Mchochweni ugqibe ekubeni azikhusele kwimigewu athyola ngelithi akhabe ingcango afuna imali ngetshova. Ukanti amapolisa anolwazi ngezi ziganeko atsho esithi abantu abaninzi bayoyika ukuza ngaphambili kuba besoyikisela ubomi babo. Untsiki Noyiya uyasichubela. Emqhekezweni kukomkhulu yaye yindawo eteketeke yimbali kuba kulapho sakhulela khona isiswenye somzabalazo wenkululeko ongasekhoyo ubawo uNelson Mandela. Kodwa kunjalo igutyungelwe ziziganeko zobugewu nalapho umama uNodumile Mchochweni ona-60 eminyaka ubudala wangenelwa ngabafana kwesigabhadakazi. Bafika apha bafika ndibabuza ukuba ningobani nina enincokola apha kulondli yabantwana. Babe besithi bona sithi osithi be ngobani ke ngobani osithi babe ke bona osithi aba ebe mina ndingabazi osithi kuba ngobani. Wathi ke ngoku ekugqibeleni wathi ndiyeza weza ke ngoku ndathi manje ngisasuka ebhedini bendigqiba kuthatha ubhushi wami ndiyashukuma ndiyangasemnyango wafika yena wabe ndithi mandibheke emnyango thatha ndeva ngocango lindibethe esifubeni ndadeda umva lajika ucango labetheka egumbini kwavaleka olungayizantsi ucango lathi lisovaleke lungezantsi wabe sengene ngaphakathi yena ayi namanzi andizilibazise ndabe sendisebenza. Namhlanje unelihlo elinye emva kokuzilwela kube mdakisali ngaloo mini. Wandiqabela apha embonjeni wehla wathatha lezi inkopho ezingezantsi zamka wawundibetha endlebeni wemukisa nje ubhushi ngolu hlobo. Phinda wabuya wathi sapha imali elami lokuphendula yena ndathi awuzuyifumana imali ikhona awuzuyiva ngihamba ngokumbheka kwagqirha ngoba undenzakalisile. Izinto ezenzeka apha zimbi simanyumnyisi kunjalo nje ke uthi xa uzijonga ubona into bazinendelelo phakathi. Abantwana esibazeleyo abasihloniphanga. Abantu emqhekezweni bayabulawa, bayadlwengulwa, kuyaqhekezwa, kuyebiwa. Zonke ezo zinto zenzeka apha emqhekezweni. Isithethi samapolisa sithi zisaphandwa ezinye iziganeko nomahamba ehlala wesikhululo sawo sisekwezinye iilali. We have effected arrests in most of the murder and rape cases. However, the investigation in others are still ongoing. Since last year, there were no official reports of allegation of protection fees. These allegations may be true, but cannot be backed up by statistics as many do not report it to police for fear of their own safety. Additional manpower was deployed to the area and the mobile police station remains in the area of Mqhekezweni and is being moved to hotspot areas in Chalaka and Fijiesville from time to time. Abemi balommandla kuquka nekomkhulu bazincoma inzame zamapolisa zokuzama ukuqubisana nolwaphulo umthetho kodwa babongoza urhulumente ukuba aphinde atyale isikhululo samapolisa esingumahamba ehlala kuba iziganeko zobugewu ziyazithabatha olunye unyawo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya emqhekezweni eMthatha.